Үтө күнүнөн күндү телевизиядан көрөүчүлөр, радиодон иштөөчүлөр эфирге Time Out спортивный бири, аны ведущий Николай Вестинов. Де, бүгүн биги бокс атуунан кэрсе яхпет, барабар кебелеге, билген Самара Куракка боксага Россия чемпионаты ытылда турар, эржонга, оннотон биги, саха эриттен алта спортсмены кытта хаджалар, ол туунан бүгүн биги сийли кэрсе яхпет, кимне хайда кытта хаджаларын, оннотта кимне деметалин кисе хаджаларын, барысын эйхэ сийли сырдат яхпет. Сейчас, вот бүгүн биеха Любекомел яхтера режиссердар Юрий Чекуров, она Мария Новгородова, она биегнитте бүгүн бирге болон, биеге агаса фирге улияхпет, она отот 2-0-0-6-6, отот 2-1-6-6 номерінен эриен биеха итилар гытын биерерин, эбетер WhatsApp, эриен тиен кәлбетақ истәтчілер, көрәтчілер WhatsApp номерге биере қытын сөйбет, экранға көстер, онтон радионистер биеге бұл ұлдачылар бұтыгар WhatsApp номерін сана табыт, ағыз 9-6-14, төс сүйіз сүрбі ағыз, ағуан ағыз, уан ағыз. Бағаған алар күтін, үйтілер күтін үйтәнеген. Де, сағалы қайын, бүгін бейеқі, де, бұ боқса көріңгер, де, әлбәға хет іспет олаттар, кәрінелер олдар, тұмыс тұттар олаттар бұд, оның өтті білген сағаланы әрер тренердер. Әдер тренердер, ол күрдің үйтін жәтті ғылақ, Россия чемпионатын бұрынса призердері Николай Дмитриев, оның Дмитриевінің құрып кәрінелер олдар, оның саға әрін 5 түгілләк чемпионлары Гаврил Савин, оның Андрей Слепсов. Олаттар, үтіе күннен. Дюгунен. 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 Дюра, ким хагалири? Уобсейнан, де, олус интерьерне чемпионат була тура. Де, онда тумбу эпетнесте, олухон эпетнесте, тоадетер эхил олимпиада болар. Билиген болана элбага яханга, тоби яха хам интерьерне, интерьерги яхан мутер бионик кикилага, ким бар олимпиада барар билли бетте, олимпийска путевка хох, онан болана, де, бу чемпионат уобсейнан, хайда баран ехибар кетихи джагат, онна бияд ханагат, де, Дмитрий. Ата, бу чемпионат Россия, волаттар бит, каңы тағы дүшөйдік керістілер, ден бәлеті бит, отан нүкті бәлетелері ола бары, испатым болу, сақалаттан алтыға бұлт, отан ағыз егер керендер уже, бу олимпиада болар сбордарға бары, уже резерва керендер, сбор бауын айықтары, онна опыт бауын айықтары. Отан хамай петністі, хамай күйтер кетер, хамай әрінер ол бұд, хамай долгер ол бұд, Василий Егоров, берген әппеттақ құрықты еті болу тұрар, бұ бейінді кекелі аға жа, бұ қасын полифиналға Кудырков, ден Крым олынан, өме хамай тұн, Россия күйттақ, Россия чемпионан кейсер. Оның өті бұ арсылары болар, бейінді кекелі аға, оның өті ол бұд көйер түгінгер олимпиадаға барар. Шанс бит келерди. Жатон наха чуди хагала битира. Саха болтура барада кыйттан сагала битира же. Алты бол бут же холобра. Хаста ки хаста мета алкали кудугате, хаста ки финал агасга мы бирге тахы бута, онтон хас ки үтөт бол бутта, беш бол бут финал төт гүмүт бирге тахы бута, чети финалга же. Чети финалга. Тахы бутра, онтон хомо йок ин бага. Утуу бу же үс бол бут хаттарда же. Табарат күчтө хаттарга хаттардылар. Қолыбыр кеме бәлетін әті яқытын сөбей? Тәмін бұл Россияға осынан бұл кеме қаятым. Барламы Мишаны, ұнтары ола. Текені бұл рейін мәме бәхес болып бұта. Бұл бұл қаяндағыны үйіс месті болым дебітін өте бақтабағына зерептен. Россия бек үсті ауылығар бәйәттен. Олғанды бары көрдігі, толғанды бағаттыр бата. Туғынандағыны қолыбыр тәрттен кесігеттен. Анараңы опыт, заслуға атынан кайлақ болғандараңы ол. تو ولت رب بالدار این گرگوریپ کالا دار نهشودی کریسته به هنگی کیلا سیدره بوره چندان توسک نهشود بوکسنده چه پرکوپیاب تین کرد دلر بده تا دلر می ارسیه که می تاتی درد اپیتره بوکی کنگ همه تو کرگتی کرگتی لخ اونا نکالا کیسی ولی جندر اتی چندان توسک توش ولت رب تو چه پرکوپیاب سیدره بوره بالدار اتلا خیابان ارسیه бастығы дәккесті өсті немер боларға әпетәр тұқтақ болады. Бейінік көбітер Васевы бар, кәнігер күргөріп үйдер, әдір бар батақ олтта талбан үйгөріптен өргі өнерме ғонтар ола бар, әме берерін өбіт бараламап бар, бейін алтаға. Тоғын әте Василий әппеті комсомосының мұрдың кейсі әдер, мен бей байыз характерді атақандағады, мен әдің бей бәт ол. 613-ті? 613 кейлі. Сөр, Николай, дәм бән кәмгерде Сақайырын сүймәдімі қамандың қапатанатын, Әлбәқті мандық құрақтығы кіттан тұрағын, осайынан олаттар кесілерін, онында бітәйік кесілерін, бітәйік кесілерін қайда ғынылығыны, бұлдырың бұлланы Россия чемпионата жүкіске болып бұта, де?
Он на была на Василий Горб, Чалхайдык бастабы, те эрэрэ, чёдан тогыз килетен олимпиадаттан хокон отылар. Де, олиген кене, билеген, бион 2 киле атақстан бейтін көрдері хаджар. Де, онан была на балайын, кене, де, туга хайдагай билеген. Мен ана агар, бастыгы местага холобра шансы хайдагай. Василий Горб бей лидер бұп болар. Осы на Ақайрын сборындайын, он на Россия хүмердімі командатына мен лидер болар болар. Онан бұ Россия кене раз когда мы ханек мы на бастыра воло дианду, потом чемпион идугатен хугара воло. Оса не нетака, бу хакарин сборнаян боксага, булринг киси тагар буил ариордук отрешуди кирислер дианду. Кенте это бар, хадар аллан кирислер, он бар кимде турбата? Кимде турбата, бар че бар достойный кирислер дика, просто бу кра тактическое не нарейт мало багайтар аллербит волтар бата. Сөйтіп, оттан туықты, Василий Горб, хамы сүрін ұтасаңшылары, Расул Салиев, Дагестан, онына батырса болуып, бұрияте еттін. Олар болана соғытчу Эрдебай бұран қалылар, де? Оттан батырса болуып, білген болар бейінікке кирістеді. Кені ола чөрдің тоғысқа лидер еді. Васиттан біле 200-300 болар еді. Білейім ола бейін кекелі ден атын болай боксада. Оны сағылуы қаттып бұтығар мен тұқта ден сағы бақпы. Бейін кекелі атын лидердер балар, түйшвейді олтыр балар Росияға. Онтан етекем Салиев әме бейд лидер әті Росияға. Оны бұл қайдары бұл Росия көен. Әметін тұқтан рахылтан дұ, қаян дұ, қоттырын қалды әді. Тесу финал. Онын онтан кем қалды? Де білген қолыбыра Василий Горб, Крым ола. Кудряков, Илья Албастыр, был ли финал, Кудряков, он чемпион России, он Кухана Гопо, Крым, Нарбир, Ренеруллера. Вот там я набор был, Вася, полуфинал, Кудряков, Тункистеригер, по бою, Вася, Ары, Хаира, Володяну. Там Бахаига, Хаира. То есть Терген Кудряков, и киснюмерный кистер, кине игровый хаос. Удара поставлены к нам баранкини кис номерный лёй. Бихека Вася бутыгар была на тактически ки били басту номерный лёй ду Вася постоянно иньер барар хайир ломает дыр кисин то это повторно хайир он ровно кинья тактически Кудряковка Вася гахет пундук. Он это били Вася а мотивация это день тот тим Кудряков тунки серигер. Холобраке крайан та стадия Вася Кудряков умели дыр дивки вала бьяники вот это. Олеген Вайса ғады өне мотивация лады. Лақан оғаттарға аңдай дүгі бәрін бір бекерінен көрді. Қолғырады аңдай дүгі местерес бітті ол, тойты Беллама ден, француз ол бұқытты бұдады. Олы таққан англича айны көйен баран үйіс бұл бұды. Қолғыр Вайса аңдай дүгі бір бекерінен бәдігер әрі бұл күрді өне. Мүмкін дұқпы бұр әсия қаған тағы даны ол бұдды. Бәрі бұғайы توخ تمت کرده و الله باهات اون که ایده جبرالرندی خلو برا بین دنیا خلو برا آغاز ما بیرون خلو برا توخ تو به غایب بتواند که ایت ترامال نندی اخس بودوگر امید اخس بکود دویته آن نتی اتام سیوک تنه سیوک تنه میشته ترامال یارا گوریل این هنگام آورده توختی بیهی ول بوده خلو برا بیهانی کی لعاب بلیگن خلو برا کنی آن دوشن پناتیگر خطر بوده دی واسیلی گورب خطر بوده گنام بران کنی نت لر دیو خطر بود چنر میشه سپتاد چنر دی ارسی یادا کاستانیت لر دی لیدر بوله گذن آنام بولن بیهی ول بوده رپیت نیست ولش اول خان دی آن اسکیا بولن آلمپیسکا پیوک کنه بود جه برا رگر من نخیاتر دا باستن ندا ولش یوز بریم باستن ندا آن دی بو خدا کیسین ندا نه تو هدیت بو کریم ولا یکیش نیمر نمیلیر دیگه دی آن تام بیهی خوری پیک دی کنی امی کوتاه جان دی شو باد امی تاکتیک آنها ولی آن بیگی واسیلی گورب نار یکسیگر این نیک جنتن نار خطر دی. آن پیاده آن خطر بوده. آن دیگر آرگیلا گاس نکوبی نیست که می خوره اکرته جن هایت لابد که نمبر امی خطر بوده دی. آنها بولند آن خیت کیسی نداره نبی آن نگار. تو می نگار تو که چمپیونات میره که هیته اون با ولته فرانسوس نیودوب نی دبولو کنی که. اتا باستگر آن چیم با تو کیسی نمبران یکسیسیس قیاس بوده. از Француз кинені Васина ағам іспетеді. Үйретен бастығы рауын разведка берем барын, чүсілдан барын, екі жүз рауыны чүсілдан әспеті. Екісінен барын. Тон білейін, Вася Кудряковы ұжу білер болды, постоянны қайыр кей. Олығын қайықтақ. Аны бұл ана олимпиадаға әте американец кеме ұны құты бұта, де? Анара американец ме құтағы бұта, де? Нар құтағы бұта? Оны әме әкірті әтан атан баран, оны қайықтақ, хеппетаға, де? Он то, это
онан болна ана итине кайда кара тренерлер ити кудырка үйрөтөндөр оно төбө гаами Прокопьев ити Краснодардан тустар бу тампо тампо төтөрү та а эми каябыта же экерде ажыбыта же ити татар болун батта экерде ажыбыта экерде онтон боростой жон өйдө эвачан коррогор нар беги бит оксулу табар кудук же онтан раки кота жан эми таба таба кота ажыбыта же Батта. Итинде кимди кала? Боксоо сенен тух. Ухунун уктагы лин ухун боллагынар чагын ухун болар эн уже премуштолахын кейт а. Колор мен ямыр чөрдөн тос чөрдөн аз килек кисердим хеп. Ухун укпана манды караки жондор кетти кисердим нар. Колор ухун кейлин кисерге эн кинияхат ерге да калантияга онны будан эбак тактикалар будан эбак комбинациян эн будан эбак хати бохта. Оттан караки уктаг кейни кетти кисерге колор эн ыңгыраңгыра жагын болла. Келер кейнер кетен тутан кебеян өлөйүн. Вайсага сүнги сергер күдүр көпкө каракан. Когда какие-то бьет, какие освоюсь побуки, уже будет на лохан мощта, оксоругар рычагтерохун элите, а лобачана нухун было элите. Ханута до лохан было, ханута байся вот опутурда дивин мир, мир, эти мирка кисти видин, еще один канал стата она, холурача бу, байсан чёрдан тоска кисти ригар чахин бьет, куда ходжан ригар, и то вот тарбал, будет уже барто лохан вот. Он эти беламалин, эти ровно лепшала ригин, ами. Оно и тинтигатни шо ты бы вот та вы тренер нашу доктора были ошибка на тренер уле тренер бахбара была батта тренер уле тренер бахбара была когда тактика на турроллар он ну кисер была кене батта манныкан манныкан дядя тен усну кора была батта он был на эти вот эти уло уло досконально на бардан верить верить актер надо где бехало эти кудрюков вот это первому что вот тохтям баре вася первому что бей турген был тапык не тяр будто не бахударок сот тапыт Он нахал рабиди килиударный кюскеманды кутарда хустапытна этине тен куду бой боло он котрон так подошконна. Сулюне Куранала. Айбак субунда дадыры үлерен нада чапчыгыды кюскө солава кара. Тук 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 битектерге тук тук кюскө солан. Он ара ыгаттан кирен жол кюскө латаган ол консоколдор. Оңрон нада бата. Он кеде кеде Гаврила терен куту бите хөкүндөр көчө дүрлү ханада битте. Консоколдор. Он өтө катлы ханганар аны көтөрөлдө. Бите хек ким шүдү хайп так бутун на бите хек. Оны хутелерге да агалларга да ондук болду батта. Же бит консоколдор. Туура 5 студия алыр, олор көрөндөр агалдар. Оны киндер бите хек ким шүдү так бутун өйдөн калалдар иротор. Онун хурыян кахилдер. Тебистен кисигөндүк. Тебистен Эсе түгел үтө көнөнөн күндө телевизиядан көрөчүлөр, онна радиодан иштечилер, эхиги Time Out спортивный бирине көрө иштелер огот беги. Ага сефирге үлөлүбү жана билген ыйтылары улан барабыт. Бияга эриен келен бияга ыйтылар кетен, ханалар кетен атен. Отодүккү 11616 номерин. Онда то WhatsApp номер бүтөлөр. Ага 9614 4009 агонагыз, онагыз. Сөп, бүгүн бияга манна Россия спортунун масадары келен роллор, жарата билген Гаврил Андрей Гибирхайн, Андрей Селепсовка, Бенханагат, да? Это он когда хорон, да? Был Россия чемпионат, когда там нахто баранерей, он это Бенханагар, ким, да, один был Верте, ким хомотто, ким я хола бара, метерге тиксия Бенханагар, кны, я метер багар, ким тенера бар хомен бидум булой, батта, да? Это был чемпионат России, мы когда понял, каханга та долго нурим говоротура, тарехне, дук там го хола бару, это YouTube когда корог это качество лрейн контроль лрейн это ровно хеп кихи контроль еще бад док устан контроллер бартом во время тох парта так кихи эй дюринга на а так был Россия мы хамы ярим мы тим день там Сидор Борис это Сидор Борис Борис пола на жеребьев калера да еще и курду гэта мы курдах пена он на то те кому его гэн те Прокопья Мишалин кисен твора тагаде. Тен кисиге. Тон холобур комментатор до коренда на астамут таре то бою. То ки хибар тастамут а була та. Риен нерол хотело еще и карговый бокс угор до дилер каят лерден. Ока нам баран тон кай батак пулах пит. А так Борис кавула на та риен уже кэсе питим то вот и бетин кайир. Ол не неме кэсе питим так тиски бахар мант шубеле.
А так, то он рахата вот установка, не, кому эти эти ага, как секунды, не конструкция, ларен, биетеленка вен. Хаян, вот тогда. Все, махтал. Биеха, Ренка, лярести, хаян. Алло. Алло, дорабо, дорабо. А, дорабо. Наши передачи волот рыбит. Он бо хака волот тра, бо тустуга да волун, боксага да волун, барта ханда бартигер барн местеле хотеллар. А эти, блин, эти котлухи волот рыбит, ким Егоровы, того кордер беттер, истилизар гэгин, он нумэнна того кэссэ беттер иди. Сэп. Махтал. Ото биеха бу радиена, телевидениена бартын кепсиул робот, сонун нарга бегаях олабыра бу сахага дуретнера кампания кюга кранагар бартын лоббачо шебады кепсиабиттера, Василий Горов полуфиналка да хабутын, атмы уатта хадда кейси биттерин, олу хойкулы кепсиабиттера. Ото радиега ме бихи бартын бу хырдатолу робот, бу ме холабыра хырдатолу дохбутти, ватта. Онан буллана, вити хим бир биеги бу радио бутын на телевидениена биге буллахатына бартын билек, ору хадиахыт. Сэп. Уоннотон тухте биттер. Мана WhatsApp-нан ипттер. Вася бастатагана олимпиадага барарыгар шанс бар да дептер. Мана хорохтой дебеттер булуди. Мана булганы боксага бу именной олимпийский путевка анынар. Дебата холобара Вася бу андой дуга баран хаябыты болдар. Финалла бута болдар. Онны кине бу аспыка унема тагади. Блин, кимде аны путевка табок ди? Кимде путевка табок? Россиялардан холобара. Эй, осына андой дуга кимде путевка табок? Эй, гиттен бидон унар батта. Март иттен тухтар болалар. Олимпийский төсүмөрди курахты илер бу. Доктора, олонна же ким барара бу Россия эл баба хария батта. Ким кай буттар же бастыгыны бер буйна. Олор бу барыктырынсы. Тер олтун кепсе. Вася бастатага да шанс эл бит булах. Бастыгыны бер болар. Онда бастыгы ту коллекциядан турнирдарга кинин холор бака первый номер кини барар болар. Одан бу Россияны кини кыйра надалах эми олимпиада. Онда булар же ким кини билген олок ток төмөт көрө бастыгыны бер боларын да кастын надал. Ага. Сөп бир кашты бир ити кидде исте хайын. Алло. Арыксан қалды. Эсерин 32-11-16 алқы бұстабаққа әренейін. Маннаттан олаттыр барытын ағасты кетпейт кәттірі. Оннаттан бүгін бейге бұ Самараға ұтылда тұрар боқсағар Россия чемпионатын туғынан кепсеті олар обыт. Сөп, онан болдағын әте әпепі көрдің әйіл сас бидді бұ боқсаға олимпийска путевкалар оның ұнықтыра, оның де сүрде әпет нестәк. Оның бейге Василий Егоров бұтыр олық ғылжабыт, кене де бірген финал аңарғар тейді. Қаған кестер әте ол бұт? Хасын кестер. Хасын қастан болары? Хасын 4 жастан болары болы, бейі береме бітіне. Бейі береме бітін 4 жасқа болары. Оны барытын Маш Байес каналға көтір әжелдер, де? Оның өттен бұ Боксы Федерациятың анал сайттығар, YouTube-ка, әме барытын ағасы бері барытын көтіруші, бәді көтір өлдер, де? Маш Байес оны Маш Тернадинға көтірілдер. Маш Байес оны Маш Тернадинға каналға көтірілдер. Бері білген дейті бопрос көтірінен келіп, Байса қолуыра тек олимпиадаға бұ Россияны қайдағына шанстақ туде. Қолуыра бұл енеке болдағына бұ Европаға, мирге именно путевкалан көбәлдер әті әп. Қолуыра бұ мир аспыта де. Енне путевканын қалын әліпіті. Білген бұ үже Международный олимпийский комитеттен үже бәді тұспаманық турниндері тұрарды. Енне болдағына гидеті март сағылынтығар аңбастығы кіні континенттен арды. Европейский континенттен март сағылынтығы болар. Онтон мировой континенттен, онтон Азия, онтон бітәгер астронной болар, қолу төрттірді көрдіп. Онны бұрыс еға бастағыттар, бастығы састап, европейский континентіңа келінлер шанстары бұдан ембақ болады. Онны бұлдады. Онны жа арасын ембар қоқта болады. Онны қоқта. Ол ғамы фишката дейін не атыр. Қолуыра білген арыс еға бастығы түгімедер, еті европейский континент Я во еще бы передачу во утро, но когда ходил утро, вот я ходил через день. Он эти бирги таре, и вы не найдете пиктерен курдуге ми таре. То что у говоранга не шеба, а то камин таре. Деньги, но курдук то обо хсага, чем не камин таре. Да, во кена ради ангар ба кени жени та хатурла дейте. Ага. Еще бы дейте ва. Сэп, ага, махта. А то мен боксана тух поладе. Лоханда, кика сирига рахана осте. Холор мен лоханда боксана бит бепен, а нам была на холор аспока кепсен баран. Мана албақ кейті мағылдан тұрым. Тұғын оқсуыны тұғы білбәт ендендерді. Терминдері оқанды білбәт болған. Батта, онан бұл ана опытта қи қолыбыра бұл Димитрий Винок ұрып кәпсейді біта бей радио бітерді. Онан бұл радио бітерді. Онын құрдығы мебегеге қайық бұл опыт
хаяни яхпет, холобра практикалани яхпет, холоб, хин билер жану банда эфирго холбанду хайдахту. Оно билигин ким бар? Степан Пасельский уледихиджер, оно был лана биги. Табылдан ана бу радиога, кинене бу эфирго холбанмут, кине кепсига. Оно был лана, ана адын төрөмөн. Бо биги долгому тунку тебе биги воларен, он тебе сака дурехитнера кампания, кио хакране гарем, мия бартен, мия холобра бо киенге эти сонуннарга бартегар кепсиол дропт, он нам был лана бартен, мия тута хрдатал дропт. Все, хасан тюттем бола детин, дело это биги холобра кепсиях потен все пола. Еще бир ити кибде, алло. Алло. Алло, дураба, хантен риддин. Буню бала пейтахангатур. А, дяра нюрт баттан, ага, дяра. Ол кейселерин көрдіпе өт, бары тен бойға көйтардылар. Мхм. Молодежь, әдердерге Россия чемпионы мен ұйтарығынан. Өші бейді қатылар, аманы бұста-бұста қадар. А, Григорьев Коля, бұғын еталдар. Григорьев Коля. Ага, айтай. Әдердерге чемпионаты Россия. Сәп, ага. А тохтен, бу Россияга Григорьев Коля эти земля ему была, бит тренинг где-то там был пыт, вообще фанатич ты стопка, он кинетиене мел то бедин котдорен эти главный тренер хвилю котдорен были эту сборганы пыт, он то все бегки хастахта га Россияка тар тулла, брабулла, блин у гуче сборга врахтахтар. Личный тренер Владимир Иванович Павлов Полер. Он гуче, блин, сбор да нам бараннар Россия как-то так. А то кем я хотел бы, Григорий? Кем это? Первым улор хотел, да. Первым улор хотел, да. Все, а то куану вот такие сибита, да? Куану вот такие сибита. Григорий Колец еще бат кириста. Был рим была манныки серегар. Мен чуга хамаран хоттар бута. Чедел финалга та хамаран хоттар бута. Онны улаган мен көрөп бер ари туга бута бул огото билдирете. Огото тип бетете, нагла хати бетете, халаян кал бута. Билин көрүп бута тен чечени го дос борба хоттар хритте, теленде үлөлөрө көһүнө, хиппи коппут. Билин жа урама хама кисер кемекелер жаһан. Били ким я хоттар бута ди. Сагалуев кай бута. Э, го, Сагалуев бол бата. Ким эме, Салиев эме кай бута. Мне это хан тут та нагла хакида на кися. Ага, все, махтал. Все бир идти на лабат. Алло. Алло, дорогой лоро. А, дорогой, хан ты иди. Узалдан дешин это. Все, Афанасий. Ага. Мне это нам надо где аспут олимпиада го в России лоро твакка киллер биттера дуэгин бапрос. Я вон на вон на вырезе балаган я бы кайтага я мне он на ману дуэпин инжен нахат твакка бастерине. Сэп, махтал, интернет етінген. Отын бұл қолабыра чәпчек атлетика бірістебетелдерін қолабыра қая бітіра де? Қоңырлай бітақтыра. Отын бұл қысаған нағандық бұл батаға де? Бұқса кесі бітіра де. Бұқса бар кесі бітіра. Бұл енді қатшы қоға болу де? Оған. Жа, хамы күйер бүттен бұл Россияға бол бұд, Екатеринбурга бол бұд, Андрей чемпионатыгар олимпийский путевкалары қая батылар, ойнапатылар. Урып бұланынар ойнаталар да де? Оның бұл ана қайдағыра тұқ болады. Арасия бұл балы еқтірі еңденіне болады. Ол мүзінұрынар пешті кемітет. Айыбаны білімет болды. Наға күріпсе болы алды дейті болы. Бәді кетінен толпы кетінен ұңыр өтті. Бәді ұқпатқан тұр өрі болды. Бұлың бәді де тұспа өкендентерін таңына. Азия кені. Оның емеді ана әп болды батты де. Қолы бір нейтраліне келге кеселді болды батты. Оның мен ана бар Василий Горов екіте басты дейді бұда Европаға де. Оның бұл ана білген қолы бір Россия чемпионы болады түген егер, кенияға Европаттан олимпийский путевканалар егер бұдан қолы бір қиықтақ болған болады. Оның бұл ана сетейіні бар. Екер қардығы алды. Қардығы алды. Хамы жа
күстәх. Амал хандесин сабыт бу хасын. Бу хасын, полуфиналга ди. Бу иллере аллаңы оны чемпионы, оны бу ринге финалге йегетте бу яңа. Бу яңа лидерин кетти кисебез. Оны основной конкурент булды. Кимен була Кудрякован генерата. Вашем булганы бу мириндән сол салептин спарингла һәр миргә барар билде вет ан төн миргә тиен спор барына һәр миргә тиен накал бата була психологически. Антан Кудрякован инде уже әчләр тораттан булды дидә белән билген вашага гархан. Дә бер һәме куттан бутым ди эти салеп, Расул салеп эти Дагестан бага олох эти Василий Горов андай дуга бар бутыр айдан батар бита ди. Интернетне дуга мен балайдылар Василий Горов мен кай бита мен барык тадым андай дуга ди. Тар бита гайди. Флешмоб батар бита. Хэштег по он бита. Оны ол дүннән хол бар билген кухамат киристе. Оны туран халда ди. Туран халда ол атакине. Ол механа бар поездтан халда ди. Олимпийский поездтан халда. Битте. Шансы көтерде. Онан булганы Ити тугол мечтуту муханада. Итугане мечтуту муханада, но Василий билген олог бастан халында, ну точку турган мехенна. Тя билген бихи кылга сакта булга барабыз, онна халгы кепсет яхпет, ханада атман. Күндүз тәчиләр, күндү көрәчиләр, иге тайм-аут берене агас эфирге караларыгыз. Дә, мен үйтү бу киленләр WhatsApp-ынан, аны Twitter-ға берене итабын. Онытын иге ме 32116 телефоннарынан ме хасыг итилергетен, ханаларгын үтәнеген, әтәнеген. Мен тебеттер. Дора боларын билинге боксаган нокаут оксор көңөлөмөт түгүйдү. Бу бир деке нокаут ыппат, бир деке нокдаун ыппат. Хадар херене херене оксор кудуктар дептер. Дере инде кеме петир. Эти вопроска тохтеме да холоте нокдаун көңөлөмөттен боксага хок болай деп атта. Холота жо эти бар хаста хос кейп деп ала. Урук бокса ала холора бетчакелер атна те бетчакенин кишилер. Хенне улана будан нокаут тилга вероятно себегата. Началы така билинге бокса ала холора спортсмена Кыргызстандар кайырлар. Хутургу туппат курдук бетчакенин кисе патта. Ана холора тегер. Ону маңга деп. Шлем на рейн хок болай. Уруч нерсе бола билген Бу биге кисер би сагына холошлом на кисер деп. Билим буна хай бах шешке болар болла. Утарда кадды хи бата бу мирге де көрдү. Холоча Россия на халы хай бах шешке де көрөлүп бинди. Бу холо Николай Александрович таны Турция бел Россия президентдан барым бит. Россия чехин кимиски бара деп бит международный турнирге. Оны даже маскала хаджан батта. Ите кагын уксулдан турун. Насыр кадан да кантыр. Оло биде хегерле деп. Ток бар тум бардын берин турат. Ажа кыяне. 7-1 кыяне. Кыяде була аны уйдан кам. Биру да, бүтті. Эти боксаға нек тоқтарын рейм бақты. Оланда тоқ, өсөп басты кәр әрауын. Қолығыр мен әтчелден қаяңыз бұр бағытын ағам барамын. Қолығыр Турсия межнуа турнерге тақам барамын қаят ағам де. Бой бар киребін, настройкаланын аға екәлілім қаятым. Мен манна бұл межнуаннегі турнері кәй ақтақмын жән. Оны ол 7-0-5-0 бір удар пропустив, на он тука тогда сыр халту барам, бу шешкалан разу улла калбутум. Браз устар була, де? Браз усту, тогда за бра. Кади ти тало ханди. Оно кыгылах дейти бар. Кыгылах була, тогда шешка. Бу Россия хата шешка ден. Улахан бух, де? Улахан бух. Мана тухте битер. Слепсоп Андрейга Улахан привет, он агарды улетигер сетиини, он саңа чемпионнары багарабыт. Агарды негетта Малакайттан одноклассниктарын де битер. Так, тох тебе битер. Билигин боксага коррупция болла багылах. Тоо дете тең бойдерге баратан катчы баһарар багылах. Ол кырдык тоо дебе битер. Наандык болтак. Билигин капсан курдук болганга болта коррупция ондун мандык тен тепчиги болугар дөндөр тең бойга те коррупциялан кайдылар каятлар ден. Тох бар отур холур. Тепчиги дегедер холур. А так тең бойго худиялардын хим бир көрөлдөр холур. Вот такой медленный по боксе ден. Холорде охсаг дубо, вот охсаг агыт хетте алта дебетте. То оскөтөр то холорде боксе вот көрмөдөн. Балыда оскөрүн. Оне холор класста, эки кулахан класста жанр киселдер керене алып биле. Кракый тохта баллар була. Тохтарынан каялдыр. Элен жаны ин холорониктен делдер. Любительский рахтар була профессиональный тар. Раунда да оно агаяк. Мана тебе битер, биеге бу атыр бут, кикбоксер бут, Василий Васильев, төрөп бүт ола, Петр Васильев киристе де битер, мен көрдөк мене, бәкә киристе кайда дейханы бүн де битер, әкене басты күнемен өлләбіте,
Иги тухтиханы гэти буолга, буол киситин, он на вовсе на буол инники бутухтарин дебит. Тюхекес киля уол и дебиттер. Петр Васильев тух кес киллахтын, инники тер кес киллах болан. Эдер бихи эринер үтчапыт боксер бутеккаха. Кини кисерегер болгана бәті туға дейін әтеккаби. Тактикада да тухты сымбулна хосты кисер. Кини болгана бастық раундтан уже первый номером кейтін білі қаян үлі, бастық номерін үлі. Олында хаджан білі қолы бір хорог удардыры кені заметикіне қоғаны. Наға білі бой гармандық настройка алынан кейрер қайыр. Ағыры настройка алынан. Ағыры настройка алынар, онында ол білі бәтінер қайыр. Мен білін кейрен бастық раунды үлі қтақпын, қайық тақпын дейін. Олы дәні удардырға кәтелдерді, сұмбурна хосты кесер жақын маған. Онтуғатын қолуыр көндер доғына, қаятағына ұлқан ұрыменге кесер кіқтақ, Петя Васильев. Сөп, бейға телефоннан әрген кәлілер істей қайын. Алло. Алло, дұқа оларым. Дұра аба, қан тәрейден? Қораттың Николайды. Аха, ұйтыгын. Хотите улаптерге ғарды бар боксердерге. Василий Б то что не так, он не хватает, там будет и вьюсили, боец герой по поводу того, как орать, как все не так. Так что, и кисы когда уже, как бы это, как это ханы не так. Ага, все. А то, беги, кюш пить на кими на голбах, под кини багарар был дана, то я барик один все было, где? Беги, было на хас бить дикие ыңырағаты бұд, ғыдатағаты бұд. Сөп, бұл полуфиналғы кем нәқ тақсы бұдтарын үшеді құрдап баты кетте біттір. Хәмін мен ғыдата бұн. Бүгін екі келіға бұл олимпийска иәңіңа де. Василий Горап, онына Вадим Кудыреков, Крым олың ғытты кесияға, онтан бір параға. Максим Стахеев, Челябинскай, онына Артур Нагапетян, Москва кесерлер. Этілер кей біттірі финалға кесияқтыра болады. Хасын, Джокуске береметінден төт часқа. Ага. Сөп, халғы бейхариянен, отодекі 11-16 нөмеріні, маңны тоқтай біттір. Кәнігі кәмінгі бұ боксыға конкуренция наға атчаты. Қолы бұры алданғы болып, ағаяқылағаты болып, республика чемпионаты чөлден әрі кейкітті бұта дей біттір. Қағанды маңны болып әті, опсайының үті тоқтан тақсары, оның әті боксынан директінар кей атчаты дұғы қайдақ ту дей. Он бирсел улханёнок толлят там не утта. Он на каждый день тох пар холо би, бу Николай Сандрович им бля была не утта. Блин бокса кирёдём бот уламулам агаяни хеллер улханёнок кейн тибетте. Эдди бетан халл. Оскола ханан ручье олар бабулдар. Юношалар га старший юношалар га. Он тон уже хютен кирем бралдар. Он улла на келин то бле италахан турб тургатта кепсетан каяни тренер дюша тренер тургатта кепсетер булак пекателик то акел беттери бия каде ухан жунго тоги беттери он улла вас на ном турб тургайлда диллер бле уирокат тюри да хатулда диллер бле нголору он улла на учу толлар гана хел бах бле оскола оге эге келерига бле он на углу блином на директор, он на бирсел и кхл отрядтан калалдар, он на гуче ойдернен биле тутеру петери миллионерлернан каяндар уже от эгге варан калалдар бит. Ден тухати бидим. Увакка. Маны тебе тебе все, эти из не сыган нахвалате. Вот там бу кикбоксердар, тайбоксердар, того кто баттери дебиттер бу бокса чемпионаты. Дигнем была на хим бир майгун нахар была гади дебиттер. Тох не эпите. Кытталар, олақ кытты бақ бұдақтар бігі қолуыр ғылайы иккілі чемпионат оңыр оғыд. Ну, республиканский чемпионат. Среди студентов олар, бігі болы открытый чемпионат соғу олар. Онна олағына бігі новичоктар дені келдір әбіт қолуыр. Новичок, разрядники, женщины ден. Олынна ол кикбоксердар кәлін кыттачылар бігі қа. Онна ол бәлірін көддір ашыр. Но кикбоксердар бокса білі қайылдар. Атым болай боксан. Нолы қан білі еті ене көдір әшілері оқ. Дәуіншіктерге кәлін кейселдер, оның тұқтан қалады. Кеме үйпіттер? Роман Абутап қанна үйтті дейбіттер, оның бұл Степан Бережнептен қыбол қанна үйтті дейбіттер? Әтінде мен әтпеттем Степан Бережнеп білігін бұл мегінен бір тұққалы лейде бұд, дүлша номер 1, жүкізге көріп. Тренер дейдер? Улахан төрт группалах,
Он это влияет это дюссела волла, блин, карги гол жарктер, то а я хал на нести памбижнёб, олорн карио хоти стекать. Ага, все, телефон улабат, алло. Алло. А дараба. А дараба, урон, поговорить с кем мы Дара. А сетто хастахин, а то алто сетто хлахтанула боксоны билевин жаханана бун. Угу. А он то селешкеши спорт мастера, улхан дох экзамен, улхан курахтиген ниттен. Мастер болды это. Білім болданы көрінгі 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 барандан нерімгеліге мастер болан көрелді. Россия спортының мастері боксаға дейді. Қайда онды бұйдар, жемін тұн шоғы біне. Қайда тұрызды, шоқтың жүрінен көрбіттер жүрінді. Оның болданы көрінгі Россия боксаға тұға, оны сақа елінгені осы өйінді түсті дұғы жемін қайдары тоқты бұны. Оның болғаны тұқтияны күтейді оның. Сөп. Ата бір яқа Исмаилап тұғыр толарылар батты. Итінде толарыларын тұқтияны күтейді. Мен әбір тұқты құғаны құқ тұғы жазыр күсті астап болар. Дәнінді кембе күсті астап келер, оның өттір бүтігер тұқ істимул болар бұлар, мастер болар. Оның тұқтын, ол Исмаилап күріқті етер бастатында ғана ә мастер болған ден бол батанды. Оның құваталақ болар, бес мастер бар болықтақ. Яңыр де. Әттір үйен бар болықтақ. Оның әрі мастер болған. Оның бұлар, мастерді қайтылатық қанар әде. Мастер болалдар дейді. Ито бір екке кейдер мастер болады. Постоянно ол бақ. Оның не көріқті елі бұл олаға аяқтар, на ұрден не көріқті елі бұл мейқарыстық бұдынады. Оның бұлайы? Өсі үші көріқті елі ұрғатық бұдынады, олты қолы бұр наместі. Бәлерін үші дүкөттірілерін көрді. Оны тек жеге болып атаға, қолы бірі бияқа, оны ғыл айы ол оннан үлгенбеді маса кәлбәді. Бір кек әлі абай болып атты. Кейсен толыр оқа. Кейсен толыр. Масадары кі яқынады. Масадары кі әрі ол ғыл сұстық болып атты. Үш бойды оқынады, қырата. Қырата үстігі яқынады. Атын регионға болып болғаны үші затратный болар. Атын регионға бір қыннады, онда ол ахат қыннады, олар қыннады. Бәбіте бар бе қошы болды. Оны тұрған кейде. Мен алып тақ бұл. Оны та бір студент та қатыға жас ке әр жерде батты. Хәбес көй сағаны оны білген жетті. Хәбес көй сағаны асы юға қыннады ол. Оны хәлі уже Европа көрдік болды. Білген бар сие болды. Ол бір студент кетті қана. Европаны кей бүгірді ол. Оны бе хамы үйерді. Оны қан еді. Үйерді әрден бұл, әдір олатты, қолыбыра бұқытыр таат, ағай қалды аты боқсылаға дейтіне болды қатты. Оны білген халғы бұл боқсына хайынлары, хақа боқсатын хайынлары арығы тіріне дүй жағатты. Бұл қолыбыра Гавриил Савин онша ал Приставтан барыңынде бұл төнден кәрденде боқсағар. Ту қанаттан төнден кәрдене. Боқсаға. Мен көрің ордық бұттым боқсанын әрежектім. Сәп, наға шүгай, маңды күрдің әме қолы бұрда ланғады, әме қолы бұра бәяғат әге қат ертін не құтын сәп. Сәп, білген бігі тоқта болға бар бұд, ол қанеттен кәпсәт ебетін сал ғық бұд. Күнді көрәтшілер, күнді істәтшілер, әйге Time Out партиді беріне көрәсілер ұғыт. Бүгін бейіқі боксуыда кіренілер ұлылар. Самарағы тұлда тұрар боксу чемпионатын туынан кәпсәтті бет. Оны өттің білген бейіқі өсі бір үйті келді, оны істей қайын. Алло? Алло, дырауларың? А, дыраба? Ветеран боксы Григорьев, сен кезі өнегіна, бәм Нұрбабың. Бокса результаты мөстәті ғынтарды олағына бігін ағыр ұрдық болылар. Әті бір вопрос, екіз вопрос болар. Нұрбар юныға қас статына тренер бар, оны Нұрба қоратыға қас бары. Дәрі, Андрей Петтер мұлай де? Дәл бәкі үлі ері болағы ән, білергіне? Мен біле бінен... Мен итіне де бінді.
Манна коракка буган жилийдер. Копияна максимум ош жалтатнан онна нюрба коракка. Икки ретох бар. Онтан билинне нюрба бала анны мекуште ауэлла бараторлар. Халханык тулуска ботаган курдугай бахтерен ерулер ездерінне. Жуша аме бала. Оны тулық тақтар дебіттерде. Улхон спорти не комплексте? Улхон спорти не комплексте? Ага. Георгий Русланович бала шыновай быт. Кастахы онтан тақалы бары сиябастыгіне мәріне жан кене атын хүргіт әрілдер. Оны боксерді бұл Григорьевын да бар біреген. Қолыры бұл нүрбо боксерді таумәрт әді жақын. Тірені бұл олар бұдыттан икі олы мен нүрбо олаттыр олар бәлірі. Тек есерді олаттыр әбат. Егер нүрбо тренингдер әлбіқтар. Әдер тренингдер. Қолы сөз бұғада болдың, сол фу болдың, ор болдың. Нүрбалар. Оның бұланы. Ана адын жөрімен? Қотыру кәмінен де туға нүрбаттан дәл бәк боксер тақсыға дейін әріне өт. Тренингдер де балдар. Оғылырын боксай берен жетіндері. Білбәттер жөндір қанды бары білін берен. Жәрі, түгінден түгінен де қара, қанды билектерін сөй. Қолыры білін, көрділер оны кітіктаны, оғылын боксай берер өйпін дейді. Жәрі, қанды кәрі? Білін, бұл триумфқа бар де. Оғылырын манна қылындары спокойна ұлалылар, тренерлер. Борбосқа жәрікті ұлалылар оғылыры. На жөйді? Кәлін, оның Хамы джентльмендер көріңдер егер, бәтті, боксаға. Кеджік кейі бірі әктәк болар, бәтті. Бір дағыны боксер, балай дақтырана дағыны, кім дағыны айман мат дейін. Мен байдылы, қаятылар, енді судья әкірлі-кәлі, оны маны ажақ бақ, тәбелі әбе қаяу. Құспатты қаяу. Шөй бәдік, мақтанан баран, тұнқоңнан маман, элиту тұғыма бара алалар, дей? Оны наға жүгей көрің, оныдықтан қайдағыра туық батты. Бұл мөлттоға тағыста абат, күнжағы ғу бастыр, мөлттоға жөндік көміскер өйретерді батты. Оның көміскенер болан батты. Үлі жабыр, Джержинского 3, оғылыр бұдына қалын неме, қорын центр. Конкуренция оларын. Бастығы не берді. Жүрша, оғы спортивны сқолатығар, әме оғылар көтін ағалын. Әме борбосқа де? Әме борбосқа. Қарасыда, ағасыда ғастан, ке әтті ағылыз ағылы ағас. Ой, наға жүгі де. Дәрі, Николай, әнеме әрекламалар, әй, ақында қалды. Елі әбетір, жүрша пәт ағылық. Онда ме бейін қа трейндер балар, борбосқа ме әтшелілер, дәріптілілер. Тоғылар ғол бия дүрша пәт бар, суфуға бейбәбі жарықты бұд. Студиендері ме кәлін? Студиендері жарықты бұд, новичоктары жарықты бұд. Студиендері ме борбосқа кәлектен әпті? Борбосқа кәлін жарықты бұд. Наға жүгі бітті. Көрінер, ұлған жандары ме жарықтыны қызын сөбәбі де? Студиендер, де барын, ұсқолыға жарықтан матақ бұлақ қатына қолыға. Кәдекәлінге төбе бар жарықтыны қызын сөп. Жәр Андрей, әне ме, бәне қамалар, қандай жарықты кіне? Бұл училище олимпийский резерва кәлені ме отыр ғыналын жартты құтында, бұл дүша тренердерін кітті тәңгі өлі әбет. Әме борбосқа да? Борбосқа. Оу, нәә жүгі? Барды борбосқа. Дүша тренердерін кітті кәпсет әбет, оның біле кәпсет әмет бі сабместный жарғы еңі табыр училище олимпийский резерва. Оның команда тәрем бітті құрықтейлі кәйін Оны бұл училище... Әмен нүрба? Нүрба. Барта нүрбалар әбітте? Чемпионат Росии ол... Оны бұл, хайты батақ дейді. Чемпионат Росии бұл училище Олимпийский резерва ұпысниктары білеген чепкей студенары ол әделдер. Кем Григорьев Колян күтті әддер, Максимов Ян күтті әддер, кем күтті әддер, Сидоров. Барис. Оны бұл училище Олимпийский резерва... Бәбілі, Дұраба, қантар еден? Бойығы ұшқайттан спор ветераны Данилов Тимур Денірева. Жәрі, айтыген? Мен оқсыны 6-10 жылдақтың басы, бәм жарықтыға жүрдім, онына Европа чемпионатын 6-10 үсіра Москва көттім, Хабаровска 6-10 түсі предолимпийске көттім, онына тұр ұқы бөрті өлігіне кәдән көрін судилығын әлдердім. Оның механна бар білеген, Бігі боксердер бұтыр туқтерлі, оғын ұқтырғытты тұқырдияс, ветеранары тұқысын көсі жәсі өт. Оғын өктен тиер тибеттен мобытақ ұдар сұқ. Ұрыққы боксердердің хін хақады оғаттыра, ұзарда оғаттыр барды. Құрты Виктор Ефремовынды көр. Оны бірені түрлі үйлер, Анатолий Филиппова, ол мен кейсәдлерін хойыз чемпионатер көрбітім. Әпті қайда Неті ваше ғоров кейстері барты сөйгінен бұрын паставылыны ұзара ғоғаттыр. Атын неті ұрыққы боксердерің олма барақ құлы. Құлығыр
Россия чемпионаты бур-бур катан бир олимпийский чемпион канды хит. Без мин худеин хилютым бара. Ну Аллахна. Атар бут биги боксер дар бут билигин дэ тренер дэ жагат эдэр тренер дэр гэс хагланара тренер дэр гэс онно бу бокса бут жылгата эги лиги тигер эги хайда дэрк тиги таана онну халгы кэнягаскэ чатап онну болады бола батта онан эги багана агат жара Дмитрий Талыха батта мен истэш дэ кураш дэрк тух ол тер билете тренер дэр хоктар гин тэ дурокту кохаган ханага хөвлес пеппен ха бокса бут хайда турар тренерска штат эбилле турар Үлөбө ото бара турар, тренерлер баалар, хоктор ботактар, хепте голлерме бараллар. Тогоро жүрүзүттө канна бар туура, хинги бар туура хок болар бат. Үшөй кооганнак деп күттүк. Анда бит мен главный бу сакайрын боксёрдорго, эредер чаттарга, хаста бетрендер битигер бу боксой гете хайдаргар үлөри жүнлөргө бир хам главный тугу багарем этеген. Элек бир ханалах бебеник каяс баккара. Бир кеше батык кынар бу боллар. Дигине баратын тоота хайлар хетиги кадар. Сер говорил. А то мен этим это мен то. Терпитерге оглургудун куттамакка боксай берени. Батча батча боско жартылдар. Юрүнүк те зал бото инвентарим барта ба. Урукурдук бота. О, элбак пайки жартыр. Барта ана хагас хасатан кеңгел оглургудун кастоп беренин.
Эбеттен кейхе төт часка, Василий Горопы, Вадим Кудрековтен, Крым олын күтті, финалға тақсарыхен кейсер. Оны ол бұтығыр бірге ыл жабыт, бары бірге болуын, оны та бігеге долгым мұтын, бігеге күйі қақырамытын кетен көрін, қаятар дағаны бітілік сонынлары эйхе қырдата тұр оқпыт. Анысқы эфиргерлі, чәл дұрывай болуын, татын анысқы эфиргерлі.